usifu Mungu, wotsi mdru usifu mtrumshe, sha shigoma. Ye shigoma ndo remwa ho msirini, kamkaradhi ba shigoma, na shigoma, na nkandza, na tsidjindrini, izo tsi ndrongoo za udo rema msirini, kamkaradhi. Ba iyo tsi, eka kaswida ridjo hamba la mdru wasifu Mungu na mtrume. Sha shigoma, na nkandza, na djaliko, na wadaha, na udombolo ho msirini, hamya, yenye bo wa Komori. Karikaradhi Mungu atsidjore raba, yaridja rudolila tsena, bo wa Komori, kamkaradhi misiri ya Mungu yastahilo. Kamstahi misiri ya Mungu. Watukufu, ngarendeleyao no wakati esheleze minuti ba ngizo ntsashi. Ntsutsaha nendjezeho djumwa pvanu risa rifanya 25 au 26 minuti. Risa rivumbua ze ndjema, rishukuru ya Mwenyezi Mungu rihimidia. Ngarombo Mungu zikane nvu, rivumbua ze mbi rizilaani, ili riombe Mungu yarihifadhi zitsidore dje ndrongoo mbi hama ndazila. Watukufu, ngaridjusao ye vol Fatihatul Futuhi, ye vol spécial ya Mtrume Muhammad yambwao Boeing numéro 7, yinu ibaliya ye épisode numéro 7. Riko harimwa numéro 6, leo ngaridjo harimwa ye Boeing numéro 7, yahe Boeing Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, narambe amina, yo nde Fatiha. Mwenyezi Mungu arinike unono, Mwenyezi Mungu arinike baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike bahati ndjema, Mwenyezi Mungu aridjaaliye rike harimwa wandru wa mbepvoni, Mwenyezi Mungu naridjaaliye rikaye oharimwa owandru wadjo ndjia mbepvoni, Mwenyezi Mungu arisamihi madhambi yahatru, Mwenyezi Mungu asamihi owadzadze wahatru, yasamihi owababa wahatru, Mwenyezi Mungu arisamihi sontsi pia, Mungu yaritukuze duniani na akhira, Mwenyezi Mungu yaridjaaliye rike wandru wa mbepvoni, yatsiriadhibu he madhambi yahatru, yatsiriadhibu he madhambi yaho wandru wadji wadjinga wafanya ndrongoo watsoudjua. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu rinike za baraka, udjaaliye rike majirani wa Mtrume mbepvoni, udjaaliye wakati ridjoka ulawa duniani, rishinde ripare le kalima lahe shahada, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, udjaaliye makaburi yahatru yakayo harimwa ze jardin zahe mbepvo. Mwenyezi Mungu mtukufu, tsina ze hushindao ngarihombao, uridjaaliye rikayo harimwa owarumwa wahaho ikao ngwadjo ndjia oharimwa e Jannatul Firdaus al-A'la. Haina ulo na tabu, ngaruhombao umtoleze tabu, ye ulo na msafara, umbariki omsafara he ukiri yende ho yandzo yende, ye ulo na examen, umbariki udjaaliye yahundre examen, yahundre ze diplôme yandzao, ye ulo na ndrongoo za utsaha ndola, umnike ndola ya kheri na baraka yaihundre, e wandzo mdrumshe, umnike mdrumshe wa kheri na sitara, ya Rabbal Alamin, haina wandzo yazaye, udjaaliye yazaye, ye yazaye, yadjwandza yazaye tsena udjaaliye yazaye, e ulo mwade umtole owade umnike unono, haina ulo na haja, umnike haja yahe, sontsi pia uritowe harimwa tabu, urinike za kheri na maesha mema, yo nde Fatiha ritowao, he mahaba hatru sina Mtrume, he mahaba hatru ne Qur'ani, Fatihatul Futuhi, وتفريج الكربات، وتيسير الأمور، تيسير كل عسير، وتيسير كل عسير، وتفريج الكربات، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير، الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، وارفعنا ولا تضعنا، وسهل لنا أمورنا، وارفعنا ولا تضعنا، وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب، وألف بين قلوبنا، واغفر لنا جميع ذنوبنا، وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب، واشفنا من كل مرض، واشف مرضانا بهذه النيات، وهذه النيات والنوايا لكل الحاضرين. Heze niya izo, za heze haja zahatru, neze niya zaho wandru waishiliya we darasa inu, no wadjo hishiliya e Fatiha inu, wontsi pia, ne haina udjo tilwa pvo hari yapvo hakusudiwa pvahe, heze niya izo, بهذه النيات، ونيات الحاضرين، وكل من قصدنا أيضا ودخل في هذا الدعاء، اقض حوائجنا. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم اقض حوائجنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض جميع حوائجنا. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا ويقينا صادقا وإيمانا مستقيما وفضلا دائما ونذر الرحمة وعقلا سليما. يا ذا الجلال والإكرام، إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. النار، ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Baada rahimidiya Mnyezi Mungu, ratsaha ze rehma za Mungu zendelee Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Watukufu wa Islamu, Mtrume hasa ngena 8 ans, ntswandza nredjeze, rimwelezani randzi wakati Mtrume azalwa hata riwaswili 8 ans. Mbaye wa Mtrume wambwa Abdul Muttalibu hasa ngufo, haundjiliya owana hahe wananya wa mbaba wa Mtrume. Haundjiliya ekina woyi wambwa Abu Lahabi, ikao o wakati uwo raha katsi adui wa Mtrume, au ka wakati o Mtrume raha katsi Mtrume, kadjandiso ziya zembi zidjiriyo. Wakati iyo hatsanganya tsena woyi wambwa Al-Abbasi, mwananya wa mbaba Mtrume. O wakati uwo tsena Mtrume, Abdul Muttalib hapara e mwana wa mwanahe wambwa Abu Twalibi, ikao nde mbaba yazaya Ali ibnu Abi Twalibi, ikao inu nde fami ya Mtrume, ikao woyi mwananya wa mbaba Mtrume Abu Twalibi. Mtrume, woyi Abdul Muttalib hawatsanganya, Mtrume ngena 8 ans, Abdul Muttalib hapara Abu Twalib. Hamba ya Aba Twalib, ndzo nihunike dhwamana, nihunike hazi, urenge mna mwana woyi, uke dhwamana hahe, umhimiliye, ra nvuu, ra mali. Abu Twalibu, wakati uwo nge kafiri. Abu Twalibu, uwo nde mababa kone manotable wa Maka. Ye hamba zishiliwa Maka. Ye mndru wa décision Maka. Ye katsodjuwa yararilwa. Mndru katsodjuwa ari wasifanya ntrongo basi la. Abu Twalibu nge yapvo, harimwa emazefu wa Maka, ngapvo Abu Jahali, ngapvo Abu Lahabi, ngapvo Abu Sufiani, ngapvo Abu Twalibu, nde mababako. Pvahe Abdul Muttalib, hapara Abu Twalib. Hamba we mwananya mbaba Mtrume. Ngamhunikwe dhwamana yinu. We mdjomba Mtrume. Ndele rikwamba mdjomba hahe. Yaani mdjomba he qualité ya mbaba. We mdjomba hahe. Mdjomba wa Mtrume. Wakati Mtrume rakati Mtrume nge mna mwana mtiti. 8 ans. Ngorengwe mwana wayi umzingare ne dhwamana, uke dhwamana hahe. Umbiriliye ne ze ndrongo piya. Ngamfo, mrimiliye emna mwana u. Abdul Muttalib hatowa wasuya wahahe, hafu, Mtrume hasikitika, pvo yafiwa ni mbaba hahe, yaka umwandza yamdjulizo marengweni. Baada ya 8 ans, Abu Twalibu harenge dhwamana ya Mtrume, hamhimiliya, ra nvuu, ra mali. Mtrume hawaswiliye 12 ans, handiso usomesiwa e biashara ne namna ya ufanya commerce, ili yadjo ushinda yahundre mariziki, pvatsina uka hameya mndru. Abu Twalibu hadombaliya yemwonesa ze biashara namna za ufanya, hauka ka mndru udjulwa wa biashara. Tsimwelezani, ntsina uredjeze kiswa, uka mengoni mwa iyo, ndo wakati yambaliya kulona 12 ans Mtrume, yakandza mpeko harimwa ze ntsi za Shami, za Jordana, Libana, iho, sha hambilwa ukana yaredjeyi, hauka lila ola mndru yadoambwa Buhairata Rahib, hawono ze alama, ye miri yadodzuba, ye bazi za Mtrume le djuwa, ne mawe yadotawa, harida wono ila alama tsimwambiya na pvo ntsuredjeza, yahe tampo, ilona Mtrume harimwa le fuzi, yonesa uka ula mndru udjo kauka Mtrume, sha ola Buhaira, nde yaelewa ze ndrongo zila, hambiya Abu Twalibu ka redjeze mwana uwo, hayizo Abu Twalibu hamredjeza, randzi usiku uwo Abu Twalib, hadoandze mwana we ndrondrondro, hayendjeza mahaba, hadomhifadhwi, hadja hamwonesa e mwana hahe. Hadja hamdjuliza haka humbaliya ho marengweni ndrondrondro. Abu Twalibu hadja hazaya mwana wambwa ndopvi Ali ibnu Abi Talib. Wakati Ali nge mna mwana mtiti, Ali wo haka mtiti. Mtrume nde ulo mhuu, Ali nge mtiti. Waka udodungana we hadisi wadzima. Baanda yapvo Mtrume hasa hawaswili ye 15 ans yahahe. Narendele bo watukufu. Mtrume hawaswili ye 15 ans yahahe. Mtrume katsuka ntsi yeno wandru wa Maka, sha ngutsoroha yenda harimwa milima, yenda yiho yekantsi, yedjifikiriya, ye yaumba ze mbingu, ne yaumba ye arudhi, na pvo Mtrume hasa ngena 15 ans. Na mumtiniye GM spécial. Mtrume ngena 15 ans, raha kadjanikwa utrume, raha kadjambilwa mba ndrongo wo, sha ye mndru yazalwa basi ngena 15 ans, katsoneha ho mdjini. Katsoneha ho mdjini hakuu, ngudola ha Abu Twalibi, uka ngamroho nende mahala, Mtrume ngudoenda harimwa mlima wambwao Jabalun Nuri, wo mlima uwo ngapvo panga pvo dju yapvo, Mtrume ngudoenda mahala yeshe, yenda yekantsi yedjifikiriya, yo hambwa at-taabudu. Ngudoenda no fikiriya, yabudiya ngena 15 ans, ngudoenda mahala yekantsi djau yedjifikiriya, ukana e masanamu yala wola tsi Mungu. Ye masanamu yakazwa harimwa le Kaaba ila kayidjabidi. Sha ye Mungu yaumbe dunia yinu, tsi masanamu. Yala wandru wafanya he mihono yahawo, yala wandru wafanya miri, hayizo kamwandzo mdjuwe eyaumba ze mbingu zinu. Wo mtrume ngena kenza. Kenza, hadjuha undru wandru ngwabudu masanamu, kadjarenga ye rythme iyo. Kadja ikubali rythme, ngudo ende ikantsa yeshe djifikiria, mtrume ngena kenza, ngudo djifikiria. Eyaumba ze mbingu zinu ndo. Eyaumba ye ardhwi inu ndo. Eyaumba milima inu ndo. Eyariumba ndo. Kena ukiri, nende narenge miri, nifanye Mungu, yo c'est incroyable. Nifanye mri, ndo abudia, na pvo tsifanya he mihono hangu. No. Yapvo ye Mungu nde yaniumba mimi. Yeze mbingu zila zidjadje. Eyaziumba, mtrume ngudo fanye kedede kantsi. Halafu mtrume handisa, urema ye masanamu katsu ya amini, sha ngwandzo yadjuwe ye Mungu wahe dunia inu. Halafu ngudo enda mahala ye kantsi, yani Mnyezi Mungu mtukufu yaumbe dunia inu. Halafu ye raka tsudjuwa marongo, sha ngudo enda djifikiria. Mnyezi Mungu mtukufu, Mungu mbole aumba ntrongo zini. Be tsisijua de upvi aumba mbingu zini. Tsisijua de upvi izo, hata wa ndrongo za masanamu, na ndrongo za ushirikina, kadja paro zindjia, wala ushamfu, wala twabiya mbi, kadja paro enda harimwa ngoma. Na we mna mwana mtiti. Kadja paro enda harimwa ngoma. Na we mwana mtiti, hatudjua bali wa yeni, sha kadja paro. Kadja paro enda harimwa ndro wahezao, kadja paro enda harimwa ngoma, kadja paro dunga ndro harimwa twabiya mbi, yetsu enda kantsi mahala yeshe ado djifikiria, hatimizi ze fikira zahe, yaumbe dunia yinu, ne yaumba, halafu Mungu yanonese, ngudo hamba, Mungu nandjulize, nimdjuwe Mungu yaumba ye mbingu, yaumbe ze ardhwi, Mnyezi Mungu niguide, ntsidunge ze twabiya za wandru wala, ntsidunge djao, ngudo enda ya djikantsi yaomba Mungu, na uomba Mungu yamguide, yamdjulize ndrongo. Hayizo, Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, hawaswili ye kenza, hata hawaswili ye 20 ans, nge djumwa tso djivura, ye kantsi ye djifikiria, ye henda mahala, wakati ye djitwaliza, na urenga ze ndrongo zila. Hayizo Mtrume sallama handisa, we yawaswili ye 20 ans, Mtrume hawaswili 20 ans, Mtrume waka ufanyiwa groupe Maka ya wandru wa utriya suluhu, basi yatrilwa handani harimwa ye groupe iyo, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wakati Mtrume ngena 20 ans, raha kati Mtrume, waka ufanyiwa groupe, ikao ya udo triya suluhu, heni udjoma na Maka. Subhanallah. Wandru waka utsaha mna motro tranquille, mna motro mwaminifu, mna motro pvoko yeka domana na mndru, yeka deya mndru, yeka namba umani na mndru. Halafu wafanye groupe ya udo triya suluhu, yo groupe ya udo hambwa Ashabul Fudala, yo groupe ya udo hambwa Jamaatul Fudala. كانوا يأتون بالخير، إصلاح بين الناس، كانوا يصلحون الناس. Hayizo wandru wa Maka. Iyo raha Mtrume katsi Mtrume. Yapvo raha Abu Jahali katsi contre ya Mtrume. Abu Lahabi raha katsi contre. Raha ko katsi Mtrume. Ye problème idjo kahandisa, ndeka hamba namrentse masanamu. Pvapvo ndo pvatsondise problème. Eka hamba namdje mwabudiye Mungu mdzima, apvo ndo pvatso kahandise problème. Sha pvanu apvaha nge mndru basi wandru kotsudjuwa katswambiya ndru djizo. Sha basi wende watsahe groupe ila eyatilwa wahandana harimwa mna groupe ya udo triye suluhu ya udo hambwa Ashabul Fudala, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wakati Mtrume ngena 20 ans. Allahumma salli wa sallim alayhi. 20 ans! Namwangalie mndru mtukufu. Randzo utoto, ani hatsodjuha na utukufu na baraka na kheri. Hata raha kati Mtrume ngutriyo suluhu. Wandru wa mana Maka, ye groupe nge paro wende watriye suluhu, basi apvo Mtrume nde yaka harimwa ye liste. Wende, wado eleze mdzadze. Suluhu wene mdrume waho, ba iyo tsi ndjema, suluhu wene mdrumshe waho, we mwana waho. Hawo sha wandru ngwawanao, namwentsi ze nkodo zinu, mtsidowana. Basi, yo Mtrume ngena 20 ans, raha kati Mtrume sha, nge oharimwa ye groupe ya utriya ze suluhu neze amani, oharimwa omdji wa Maka. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, toujours, wakati yo ngena 20 ans, ngena 20 ans, motro je. Owandru wa Maka, wadjiri problème, oharimwa eya Al-Kaaba. Pvwadjiri mndro wa madji. Eya Al-Kaaba iwahi tremble, imenyeha. Ilekeziwa. Halafu ye problème nde lebwe dzidu lila. Nde lebwe dzidu. Nde Hajarul Aswad. Ila riko hamba, nde ile, subhanallah, nampveze mpartage haraka, ba tsamba leo ngapvo secret zindji za Mtrume, heyini umwandzo Mtrume apveza partage ya tamani ye Mtrume video ya leo, subhanallah. Namumtamani ye Mtrume, hauka Mtrume, subhanallah, angalia namna yakaudjuha. Owandru wa Maka, ze kabila ziundjiliana. Eya Al-Kaaba ilekeziwa. Pvoka pvwadjiri mndro wa madji djomoha, wakahilekeza. Basi wa Maka wailekeza. Halafu problème nde lebwe dzidu. Ila riko hamba le pierre noire, le Hajarul Aswad. Ila pvoko mndru lenda ye, mndru eka ngodjo shinda, mndru litsengela halibusu djao. Eka kuna ushinda, mndru tso ima hula djuso muhono djao. Ngotso djuso muhono djao, ushiriye lebwe lila. Mnyezi Mungu yadjaanlie haina ya paro henda yalikomea pvala, Mungu yadjaanlie yarudi yende tsena, yende yalibusu tsena. Harimwa si sontsi pia. Yatsuparo henda yalikomea, Mnyezi Mungu namnike umuri, na unono, na mali ya halali, na nvu, na mariziki, na bahati, na chance, yende hata yende yazuru ye Al-Kaaba, yawone le bwe ilo yalikomee, narambe amin. Allahumma amin. Narambe amin. Amin, amin, amin ya Rab, amin. Mnyezi Mungu nadjaanlie, haina ya paro henda Maka, yahenda yakomea le bwe lila yalibusu, Mungu nambeze mali na jitihadi na unono za halali, yende yalibusu tsena nkado yasa tsena. E ya paro henda, sha kadjashinda yalibusu, Mungu nambe bahati tsena yarudi yende yalibusu tsena. Yende yalibusu ya Rabbal Alamin. E yatsuparo henda hata, Mungu nambe bahati na mali na mariziki na unono, yende hata harimwa ya Al-Kaaba, yende yabusu le bwe lila, yatufu, yarudi tsena yawaswili hata Madina, yende yazuru le kaburi la Mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام وزوار قبر نبيك عليه السلام. اللهم ارزقنا تقبيل الحجر الأسود. Ya Allah. Ridjaanlie rende kado zindji na zindji na ritsife raha ridjenda rabusu le bwe lila. Eka rilibusu, urinike kado yasa tsena deuxième, troisième, rende rado busu le bwe dzidu lila. Rasi, ro wadzadze hatru, ro wana hatru, wandru washe hatru, sontsi pia Rabbal Alamin, no wandru waishiliya wenda rase, no wadjo hishiliya Rabbal. اللهم ارزقنا تقبيل الحجر الأسود مرات ومرات. مع آبائنا، أمهاتنا، أزواجنا، أولادنا، بنات. يا الله، ارزقنا الأموال الحلال والبركة والرزق والصحة. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. تقبل، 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 تقبل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. Watukufu, ngarendeleao baada Mtrume nge motro nge jeune toujours. Raha wakati Mtrume nge jeune, o wandru wa Maka waundjiliana ili walekeze Alkaaba ya Mungu, wailekeza. Sha toujours wakaza masanamu. Hauka heni kabila, warenge le sanamu lahao wakauliabudia, wende wakaza harimwa Alkaaba. Ukana, hari le sanamu lila, ngaliwatsashiao intervention oha Mungu mwinyi Alkaaba. Pvanu wakaudjuwa ka ngapvo Mungu, pvanu wandru wa Maka wakaudjuwa ka nga Mwenyezi Mungu nge. Sha, warenge uka e masanamu yahao, wala waungu tsena, wadjoka udo watsina ze intervention. Halafu warenge masanamu, wende wakaza harimwa Alkaaba. Halafu wadja yele bwe dzidu lila, ngalandzo likaziwe place yahayo. Ye débat indja yapvo. Wandru wa Maka wamba irifanye. Abu Jahal pia wamba irifanye. Ye kabila idjo udjusa le bwe ilo ikaza, yapvo iyo nde djoka nyi tukufu Maka. Ngwadjo do usifiwa ka ye kabila yaka ukaza le bwe dzidu lila, e place yahayo, uko le bwe lidjusiwa, ngaridi liredjeziwe place yahayo. Ze kabila za Maka pia ziundjiliana. Wareme débat, haini kabila ngwatsungwa mba nda sirika zao. Ye Banu Hashimu, nde wasirika za le bwe lilo, place yalo. Ye tsidji ye Banu Tamimi, nda sirika zao. Ye Bani Abdi Manafi yo kabila, nda sirika zao. Ye Bani, haina wanu ngwatsungwa mba ndo wakazao. Wareme débat ta wamba na mwishi, na rishiliane. Na rilekeze Alkaaba, iko wakati ukaza le bwe dzidu lidja, ngaridjo wafikiana. Ye mndru djo pvira pvo mlango dju pvala hadja, wa mwando, handjiya ho harimwa Alkaaba hunu riliyo, na ila msiri ula wazingiza Alkaaba, ndo harimwa ye shiwandza sha zingiza Alkaaba. Wambe mndru djo pvira pvo mlango dju officiel ye undjiya hunu handani, wo nde djo towa ye idée, nde djo towa ye fikira, ye namna ridjo ukaza le bwe linu. Ye namna ridjo ukaza le bwe linu, yeye nde djo renge décision. Ika yende ulikazo, hau yende utowe idée. Nda wala mazefu wa Maka, wakapvatsi mndru eshiye débat. Watata mndru eshiye débat iyo. Itso tsi nda wala. Nde mababa ko waka urenge décision. Ngo harimwa Alkaaba. Weze kabila nkuu zikantsi, yerifanye, wamba narishi. Nariwafikiane, ye mndru djo trende hapviri pvala ngudjo hunu. Ngudjo hunu, wo nde mndru djo towe décision, ye namna le bwe lahe Alkaaba, Hajarul Aswad, ridjo ulikaza. Ngudjo towe décret. Wamba he, c'est bon. Watsike mndru djo rongowa pvanu ridaze, watsike udjo roha, tsidjo towe dossier ribaki pvanu. Wasa wambe décret pvala weshiliane, Mnyezi Mungu utsina zimshinda. Haziyo wandru wa Maka wontsi pia, kapvatsi ya, heni yadjwandza yapviro mlango ula, Mnyezi Mungu hawaredjeza dingoni pia, hawatowa ze fikira zo upviro mlango ula pia, hawaredjeza wontsi pia, mtrume mahala yakaya, hasa Mungu waye, hamdzubisiza ze fikira ho itswani, ya roho wakati mtrume, raha wakati mtrume, kadjanikwa utrume, yo raha hata katsudjuwa daika Jibril wondo pvi wonge mndru bahi. Basi Mungu hamdzubisiza ze fikira, o mahala yakaya ya roge, yendza he hula hulo ya Alkaaba. Allahumma salli wa sallim alayhi. Basi mtrume hatso changer direction mahala yaka, katsudjuwa za bari ndrini. Hatsamba mwendo na hula hula Alkaaba mbapvi, nena tembe mbapvi hula harumwa Alkaaba. Basi haende pvala, hatsopvira pvo mlango dju ula wavumbulwa duwo. Yende mndru yapvira pvala yeshe. Subhanallah. Kweli dini inu ngendisiwoni Mwenyezi Mungu, badi Mungu oyi mbole. Mungu mbole. Basi mtrume nde yatsopvira pvala wakati nge motro mtiti nge jeune, yende yapvira pvala. Basi pvo yandjiya wandru, "Muhammad itsola, na ula motro mwema." Ndo wandru wa Maka makafiri, "Muhammad itsola, ula motro mwema, yeka ndo mana na wandru, ula motro wa kheri, yeka ndo rongoza wandru nayi, ula yehandza wandru, ye urongoza wandru ndro, ye mndru muaminifu, ngono hata eka mndru ngena amana mndru ado mnika." Apvo nge motro mtiti mtrume, apvo ngena 20 ans, mndru ngena mna riyali ngwandzo yeke yenda hamnika neshe. Na pvala mtrume nge masikini katsina mba hindru. Pvala ngulalo na ndzaya, na hondani yahe ngena milliers za mapesa, zila za wandru wa Maka wamnika yaweshe. Hauka yende